Kiine emicwe mirungi. Abateezi b'akaruru omuri Ntungamo nibashabwa kuzoora amaisho na munonga omu kuteera akaruuru kaabo bakaiha amaisho aha sente n'ebibiina omu karuuru bakagata aha kuronda omwebembezi omukozi owaakubaasa kureeta entunguuka omu byanga byabo. Omu kugaaniiraho na bakye aha baturagye b'omuri Ntungamo kandi abashwijumi b'embeera zitari zimwe na zimwe bashoborora ngu obwahati akaruuru ka Ntungamo keegamire ebibiina hamwe n'oine sente omu nshaho. Aryakubagana sente za nrm kandi akaruuru aka nyowe kuyambaho tinkarebaga sente eziriyo nizitwikinga down eziri omu kandi tizikutwarwa abantu ba buriijo akagomba ako akakye kakye aku bakweyeta ngu nibo bakukurira nrm abari aho buri omwe weena niwe ayegatiire enshaho. Kari individual centered ninga nibenda kukaterera aha muntu. Ekyakabiri nimpurira ngu harimu sente. Akaruuru kaizire kazamu emivuyo ya sente oshanga akaruru abantu boona ba engiri yaaba ni sente akaruru n'aka sente akaruru n'aka sente haza ekyo kyateganisa okubona abeebembezi barungi. Omu kugaaniira nabo nibashoboorora ngu n'obu kiraabe ngu akakiiko k'eby'obururu tikarikwikiriza kuteeka sente omu karuuru, abantu aba nibazirabiza omu miringo nyamwingi nk'enkiiko nangwa n'ebikaari. So oshanga omuntu ku arayeta abantu omu miitingi naaza kubaheereza sente z'okuza kuronda ki? Za transport ey'okuza kuronda akaruuru. Of course hariho ezindi ez'okushanga ngu bariyo nibagaba nibagabira abantu nibagabira abantu babazigaba ekiro babazigaba ryari. Kwonka ogwo n'omurimo gwa poriisi ku investigatinga egyo emishango. Mbwenu hati bo nibakunganya abantu. Hati noomanya enju ebikomera byabo abantu abantu abarikuba baijwire. Bo nibagyenda nibasipotinga oine endangamuntu neshoma muka ward ija omuka shaaha itaano kuhitsya shaaha mushanju bamanya ngu noruga muka ward bakuha emitwaro ebiri. Nibongyera bagira ngu omwijurirano gw'esente omu karuuru guraara gwareetaho obwebembezi bubi nangwa obumwe n'obworo bw'amaani bwanyima y'akaruuru. Akaruuru aku turimu turi omu karuuru ka purezidenti. N'obu nkuba nyowe nkareeba bampeereza puroguraamu ngu nze okukampeininga, ever since bagimpeereza tinkakempeiningaga. It is door to door, nootambura omu okibuga n'omuntu oti mpa akaruuru because akaruuru ku twarugiremu ka primaries kakashiisha buri kintu kyona. Abantu baagiire omu primaries bakashiisha akaruuru aka, aba NRM registrars baakiiba, game changers especially nk'abawangye Itojo baatabangura akaruuru so abantu baatamwa. Okweyongyera esente omu karuuru Ninkita aha bintu nka bibiri. Eky'okubanza, abantu n'abooro. Wandeetera shiringi rukumi nainga emitwaro ebiri, ninteekwa kuzirya kandi muzirye. Nikwo kushaba abantu okwiha amaisho aha sente, obunywani hamwe n'ebibiina bakagata aha beebembezi abakureeta entunguuka omu byanga. By the way Ntungamo kiri aha record ngu naitwe turikusingayo ba members ba parliament abetsimbire obukuru. So barakozireho omu parliament so iwe yebuuze orikutureeba bakakora ki kihango ekikworeka ngu bashemereire kugumaho. Mbwenu kwonka imwe abanya Uganda ekinkwenda kubagambira of course sente kubarabaretere sente, esente zitakaku influencinga ninga shi zitakakureetera okuteera akaruuru ahabw'okugira ngu omuntu yaakuha sente. Teera akaruuru orikumanya ngu oriyo nooronda omwebembezi omu myaka etaano erikuza kwija. Obwahati Ntungamo abaturagye bategyereize ekiro ky'orwakana okubaasa kutoorana abeebembezi baabo hasigaireyo ekiro kimwe kyonka akaruuru ka boona kakateerwa. Amakuru aga gashakwa Samuel Ahumuza ahabwa Atari West omuri Ntungamo.